UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar musikalisasi puisi dengan menampilkan Sanggar Arjuna Singakarsa dari Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Kegiatan dalam rangkaian program Ragam Pesona Budaya Banjar tahun 2022 ini digelar di Gedung Balairung Sari Taman Budaya, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Selasa, 30 Mei 2022. UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan menggelar musikalisasi puisi dengan menampilkan Sanggar Arjuna Singakarsa dari Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Kegiatan dalam rangkaian program Ragam Pesona Budaya Banjar tahun 2022 ini digelar di Gedung Balairung Sari Taman Budaya, Jalan Hasan Basri, Banjarmasin Utara, malam Selasa, 30 Mei 2022. Penasehat Sanggar Arjuna Singakarsa Hulu Sungai Selatan Irwansa, wayah ditakuni Prima TV usai pergelaran memadahkan, dalam pergelaran musikalisasi puisi ada tiga buah karya puisi nang ditampilkan, yaitu Roma atau Paris karya Darmansah Jauhidi, Mamang Sang Sangga Banua karya Hardiansa Ismail, wan Pertanda karya Burhanuddin Subli. Ketiga puisi ini menurut Irwansa menggambarkan tentang keindahan alam nang dimiliki Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Kada hanya objek wisata alamnya, namun digambarkan pula adanya keluhan warga suku pedalaman dikarenakan rusaknya alam akibat eksploitasi. Pesan yang ingin disampaikan melalui musikalisasi puisi ini, ujar Irwansa, adalah mengajak bersama-sama warga di benua ini untuk menjaga keindahan alam nang ada di Kabupaten Hulu Sungai Selatan agar bisa terjaga keasriannya. Memang masih banyak, masih apa, alamnya ini masih asri, banyak asri. Memang ada kadang sedikit sentuhan-sentuhan nakal dari biasa ya lah. Nah, kadang ada para pebisnis-pebisnis mungkin ya lah. Jadi sedikitnya masih ada pro kontra lah soal itu. Yang jelas kita dari Hulu Sungai ini mengharapkan itu tetap dijaga keasriannya, kealamiannya, naturalismenya. Karena alam kita ini begitu kaya dengan keindahan-keindahan, ya kalo. Nah, itu aja pang yang. Jadi jangan sampai hilang lah kelestarian alam itu. Bujur. Irwansa mengucapkan terima kasihnya pada UPTD Taman Budaya Kalimantan Selatan yang telah memberikan kesempatan pada Sanggar Arjuna Singakarsa telah memberikan ruang untuk menampilkan hasil karyanya agar bisa diapresiasi secara luas oleh warga di Banua.